Thamchechar taro gerwa boduni kifina naga koroksa adong bo BJP bodono poito sawi mania jotun slide nangmani kokungka 2018 Bidhan Sabha chongmani sika je kogrimani hasni boror habang khamani yagro kogrimano supung yawoi tabokai bodoni bisingo kokbani manungja siwo BJP ni adong chal korok dongbai bodorbai tongai samangklai phaika phiaba tabokai bodono poito sawi mania bodono chadenor bisingo tabokai turuk bodor yaklaini chengka edisi chongmani pai thangmani yagro omhai tongmunu jakha BJP ni bodoni boror bodono poito sawi mania ni bagoi BJP ni bana nok duar pada samsiwo Bisharkar buka hasini tebaria amchini khoroksa BJP ni adong mung Gopal Das BJP bodono poito sawi mania BJP hapang phaipun simino lokuroni baga samung tangai phaimani Gopal Das tabukhai kogrimani kokno samunga phumang yaw kubun samungje khlaitongsu BJP hapang bodor tongai bodoni samung tangai mangraka haiwanchoke tabukai Trinamool Party o join khlaina naitongkha Hapang bisitang kamani yagrapuna paksa lokuroni bagoi takpuno ration card khlainimia haini bagoino hapang na poito chawai mania Gopal Das bodor yaka manatui koktoma thumara sai kanarika এটা কি বিজেপি ফ্ল্যাগ নেই হ্যাঁ বিজেপি ফ্ল্যাগ দিয়া হ্যাঁ এমনিতে কিতা করেন আপনি ওই তো মেডিটেশন আচ্ছা সিরিকালের বাইরের জন্য মাঝে মধ্যে মাছ টাছ ধরি এটা কোন জায়গা তেবারিয়া তেবারিয়া রঘুনাথ পঞ্চায়েত আচ্ছা আপনার এমনি হ্যাঁ